Ingat lôn jameun, até ban-ban lôn meukeuluwarga jak bak Abu i Kuta Krueng. Lôn peugah bak Abu, "Nyoe Abu, ban ka lheueh tameunikah, nyoe ka neupeugah lé Abu. Ma ho tajak lom, Abu?" "Hai, taseumeubeuet jih lom lagèe biasa, tabeuet lagèe biasa. Man pajan tamita raseuki, Abu?" Ndai ka ipeugah tanyoe teungku ureueng preh seudeukah. Nyang hana tamita useuha, hana tapeugöt useuha meubacut. Hai lôn, meunurot pikeran droe lôn watèe nyan. Ha, lôn pike, hai taci mita, sabab ka tawoe u gampông. Ha, watèe lôn teumanyong watèe nyan bak Abu, teungoh maju-maju that kueh meuh i gumpang. Kira kupike ku na lôb lam ulu nyan. Meuabit talôb, bit meuninggai teutap. Neupeugah lé Abu, "Hai ho tajak teuma? Hai tamita raseuki, Abu. Nyang tanyoe kana tanggong jaweueb, kana peurumoh teuh." Geukheun lé Abu sira neukheun, "Hai, raseuki teungku lam kitab." Kiban Abu peugah, "Raseuki teungku, raseuki ureueng jak beuet lam kitab." Rhah kuak lom kitab. Nya. Hana muphom, puji Abu peugah buka. Peugah lé Abu. Tanyoe teungku raseuki lam kitab. Le kitab, le raseuki. Raya kitab, raya raseuki. Ubeuet kitab, ubeuet raseuki. Taböh kitab, gadôh raseuki. Nyan kheun Abu. Lôn timang-timang, lôn cép-cép, lôn punyueng-punyueng. Nyoe meunan. Untuk sidroe lôn ka lôn punyueng. Di lôn tanyong bak ureueng laén, hai nyoe cit peugah. Nyang hana nyoe awak boh-boh kitab, nyang kon. Takalon treuk. Wal ghanimah. Nyang kaya bèk ya teuh. Woe dayah, u dayah jih lah. Tawoe seumeubeuet, seumeubeuet jih lah. Raseuki geubri lé Allah. Man pajan tamita raseuki, nyan seumeubeuet, nyan mita raseuki nyan. Hana jak saho seumeubeuet-seumeubeuet keudroe teuh. Min haitsu la yahtasib. Ka sabe-sabe tapeucah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyang neumurit paih bak ideungoe. Tanyong lé ureueng nyang saboh beuet teuh. Boh ka nyan ka tatrép ka baca, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kiban hi lé ata nyan, idroe pih hana muphom lom. Tanyoe nyang baca teungku ragu teuh. Meunyoe ragu teuh hana geujok lé Allah. Takalon até tanyoe dayah jameun. Beuet matan takrib, nyan seudeukah keu teungku i balée. Meuribée. Salah-salah balik lom. Balik. Nyai meuribée ka le. Na geulakée teungku? Hana. Geuseumeubeuet kitab Bajuri. Seudeukah nyan i keudroe. Ka 10. Nyan balek gampông, tabalek-balek gampông nyan ka péng itée, ka tacok péng 10 ribée, hai ubé mampu droe teuh. Tajok péng keu teungku, tajok seudeukah keu teungku 10 ribée. Ék glah lom, beuet nyan na. Nyan seudeukah kan lé 10, ka 20. Beuet mahli, nyan seudeukah ka 50. Ék keudroe jujur. Idroe kududoe kupunyueng nyoe lagée Abu peugah, raya kitab, raya seudeukah. Hana sayue nyan, muphom keudroe. Itanyoe murit pih meunyoe teukeudi beuet mahli tameuseudeukah meuribée, nyan gli teuh. Han tajeuet. Hai teuh-teuh teuh. Man ya teuh mahli meuseu teukeudi tuhfah dan lain sebagainya, nyan seudeukah meunurot nyan. Le kitab raya, le péng. Nyan keuh jeuet bèk teupeue droe teuh. Kiban cara teungku nyan, jak beuet sigoe péng le geuh nyan. Kitab kiban. Nyoe kitab ilèe. Nyoe, nyang peue kitab gumai, nyang peue kitab teuma. Meunyo keu ureueng tuha meunoe bèk tapeusabe kai ngon aré, nyang ureueng droe teuh. Meunyo bit taboh kitab, artinya han tatem tindak lanjuti nyang neuyue lé Allah. Meunyo teukeudi ka jeuet woe u gampông, trok u gampông seumeubeuet. Walaupun nyang tapeubeuet nyan aneuk keumuen teuh, insya Allah akan sangat mudah untuk mendapati sesuatu yang geutanyoe butuhkan dalam dunia nyoe. Nyan teungku adak barangkaho tajak, barangkapat tateumanyong, adak ragu-ragu alam teuh, karena geutanyoe iman tapi hana gèt timang kadang, persoalan dengan duniawi geutanyoe gohlom glah, até geutanyoe mantong meukumat-kumat, Allah Taala pih gohlom geubri rahmat yang sebenarnya kepada geutanyoe, lagèe nyang ka geujok kepada aulia-aulia Allah, wajar geutanyoe bermasalah dengan kehidupan geutanyoe, masalah menurut droe teuh. Na lom dalam hadis Nabi neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureueng-ureueng nyang neupiléh keu ureueng gèt lé Allah. Karena dalam dunia nyoe le that macam manusia. Le that macam model makhluk keu Allah Taala. Na nyang geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, na nyang geucalon lé Allah Taala nyang seubaliknya, yaitu keu asoe neuraka, nauzubillah min dzalik. Maka Nabi neupeugah, manusia-manusia nyang neucalon lé Allah Taala jeuet keu ureueng gèt, yufaqihu fiddin. Ureueng nyan geupeumuphom agama lé Allah. Artinya geuilham lé Allah, geupeumudah urusan lé Allah, geupeumudah cara lé Allah untuk trok bak teumpat nyang untuk terpahami agama. Kiban cara untuk memahami agama? Memahami agama ngon cara tajak beuet, artinya tajak meurunoe peue atra nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi deungon para sahabat jameun. Tareumpok atra nyan teungku lam beuet. Lam kitab geutuléh bacut-bacut, tabeuet, tabeuet, tabeuet. Watèe ka tareumpok keudroe teuteungoh tabeuet, keunan teungoh tabeuet jameun. Watèe gampông jameun kan, teugohlom tajak u dayah. Teumayang teungoh meurôi gampông. Meurôi gampông teuh. Sering tadeungoe-deungoe bak aneuk miet dayah, teuka trok u dayah. Tanyong kiban kah ék kadang dayah. Idroe kukudong ék, nyang han ék kupike bak siat-at seumayang. Nyan nyang han ék kupike droe. Kudong ék, nyoe bak seumayang saat. Kiban saat seumayang rot, ai tanyoe meuliatan ka iya tan lom. Man di gampông bagi ban, hai keu kupike meugrib tok. Man laén bagi, hai soe enten. Watèe ka trok u dayah, tabeuet teukeudroe teubacut-bacut. Wajéb seumayang kan saboh watèe, limong watèe. Macam tateumayang lé geutanyoe teungoh tabeuet. Óh watèe dudoe yakin keudroe lam até, nyoe geukheun baiat. Nyoe lé saboh masalah sajan teuh. Tapeunyoe lé lom. Nyoe keu nyoe tanyoe hana jiôh-jiôh ngon beuet. Di Nabi teuka lé geupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? Jiôh ngon beuet lhèe uroe lhèe malam hana toe tanyoe ngon ileumèe agama, nyan akan timbul pemikiran-pemikiran yang dapat bertentangan dengan perintah Allah. Dan na neupeugah dalam kitab nyang laén, Nabi ka lheueh neupeugah lagèe nyan, salah sidroe daripada aulia Allah neupeugah dalam kitab Tanwirul Qulub, duek dalam majlis ilmu 1 saat dapat memberi kafarat 70 saat duduk pada tempat bermain-main yang tidak berfaedah dalam dunia. Watèe tapupok saat, saboh saat geukheun sijeuem. Watèe tapupok deungon nyang Nabi peugah, meuteumèe teungku. Peue meuteumèe? 3 uroe 3 malam, bacut ureueng 70 jeuem. Ka tajak beuet. Berarti nyoe tanyoe ka rôh lam kawan ureueng göt. Nyang jeuet keu peurtanyaan lom, ék ka teuntèe göt? Kiban ék teuntèe göt? Hai meunoe, tanyoe hana tapeugah keu gob droe teuh. Ka lheueh tajak beuet, ka jeuet teubacut-bacut dan ka jeuet tapeurunoe ureueng laén. Na jaminan teungku göt ngon tajak beuet? Hana. Karena nyan hana geujamin lé Allah. Cuman tajak beuet nyoe karena peurintah. Lagèe ureueng tanyong, "Ilôn hana khusyuk ku, hana kutu'oh khusyuk droe lam seumayang. Na wajéb seumayang keu lôn?" Sabab meuhana khusyuk geupeugah teungku ladôm han sah seumayang. Nyoe. Meunyoe takalon deungon amalan kalbi, han sah. Teutapi, adak hana khusyuk, seumbahyang teutap wajéb. Man kiban cara wajéb ilôn hana khusyuk? Wajéb seumbahyang kareuna peurintah Allah. Allah neupeugah, "Aku tidak menjanjikan kepadamu tentang balasan akhirat di alam sana. Tetapi masalah kebutuhan gata dalam dunia nyan kana dalam jaminan Lôn." Bék tapeususah droe geutanyoe, até trok-trok malam beuet lagée nyoe. Leubeh-leubeh nyoe beuet alumni, beuet persatuan alumni. Hék teungku bak tapeusapat ureuëng keulai. Lé meusapat-meusapat di balée jameun tameuruboh-ruboh sarimi. Tapajoh bu ngon campli kina. Óh watée uroe nyoe lé geutanyoe ka geutem gurée-gurée geutanyoe. Geujeumbatan, geutem jak meuduek-duek keumbali. Geupakat geutanyoe bék jiôh teuthat. Bék roh ureuëng boh kitab. Artinya boh kitab pun hana tangieng lé, hana meurusan lé tanyoe deungon bahasa kitab. Sayang keu geutanyoe. Geumeuseuleuah. Geumusyawarah, sabe-sabe gurée ya geuh, gurée geutanyoe, kiban cara ureuëng nyoe nyang ka geuwoe-woe, nyang peureunah geudaftar droe dayah Darul Aman, nyang meumungkinkan trok bak teumpat geujak, taci peugét ikatan alumni keulai, paleng kureueng tabeuet lé geutanyoe sibuleuen-sibuleuen sigoe. Walaupun nyang tabeuet nyan lé geutanyoe kitab Jawoe meunyoe uroe nyoe. Pakon beuet kitab Jawoe, hai simeunan jih teungku. Teungku awai woe, até dayah beuet kitab Arab, watée trok u gampông ka beuet kitab Jawoe. Ha, teungku awai woe. Nyoe meunan kah? Ha, hai mi geukheun kitab Arab, mazhab ju. Nyan roh taplueng-plueng gara-gara mazhab nyan keuh. Até tangieng nyan han deuh-deuh. Ha, oh, tangieng ho laén deuh. Hana aman teuh. Masalah kitab beurangkapeue kitab, nyang peunteng roh tanyoe lam kawan ureuëng nyang deungoe agama. Masalah jeuet ngon han jeuet nyan hana urusan ngon geutanyoe. Tugaih geutanyoe hadir bak majlis ilmu. Faedah ka teuntée na. Peue faedah jih? Geupeuamphon desya lé Allah. Nyan lam hadih ju geupeugah. Ureuëng jak bak majlis ilmu, mulai phon tateubiet geupeuamphon desya lé Allah nyang ubena lat batat kayée batée, nyang meureumpok ngon langkah ureuëng jak beuet, nyang meureumpok ngon ureuëng jak beuet, nyan ubena makhluk nyang na lam donya nyoe. Pulom teungoh tajak tatem meuseulaweuet-meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nyan teungoh tajak itu nyoe, teungoh tajak jak, teungoh tajak bak teumpat beuet, desya tanyoe geupeuamphon lé Allah, lat batat kayée batée ilakée amphon beudesya tanyoe, teungoh tajak nyan tameuseulaweuet ateueh honda. Bak tajak nyan tameuseulaweuet, nyan seulaweuet tanyoe nyan ijak-jak ban saboh nyan. Trok laôt ijak. Geucok lé malaikat geupeuplueng-peuplueng ban saboh nyan mandum makhluk geutanyoe. Soe droe keu lagak that? Ijaweueb lé seulaweuet, "Lôn nyoe adalah seulaweuet nyang ibaca lé si pulan keupada Baginda Muhammad." Kareuna ikalon lagak that, eungkot-eungkot imeuseulaweuet. Pahala keu soe? Eungkot hana peureulée pahala. Pahala ka awak meuseulaweuet. Geubri lé Allah. Nyang ata nyan ka teuntée geujok lé Allah Taala. Dan Allah Taala nyang neumeujanji ngon geutanyoe, masalah dunia tanyoe nyang geutanggong lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék ragu tanyoe deungon tanggong jaweueb Allah. Sesuatu yang telah Allah Taala tanggung itu ada. Allah Taala telah bertanggung jawab itu ada. Bék tapeuragu droe teungku. Salah-salah brat tapeuragu droe, geutanyoe na teuabeuet, berarti meragukan dengan ketentuan Allah. Salah-salah, naudzubillah, murtad. Ureuëng nyang geujak mita péng uroe malam geukeubah hareuta, meukuyan inoe lam donya, reuncana geuneuk keubah pusaka keu aneuëk geuh. Tanyong lé ureuëng, "Keupeue neukeubah péng dum, keupeue neukeubah tanoh blang meulimpah jai? Maté-maté lôn bék deuk aneuëk ku." Nyan bahaya akidah geuh nyan. Ureuëng keubah hareuta keu aneuëk, nyan beubahaya. Meunyoe kon geukeubah keu pangkai di ibadat, keupeue neukeubah blang dum? Teukeudi meunyoe maté-maté lôn bah ipeubloe sisiat aré ngon ijak beuet. Ngon ipeudong agama Allah Taala, ngon ibantu agama Allah Taala. Meunyoe lagée nyan taniet nyan jeuet, tapi teungku han ringan teuh. Peugah barang keupeue jeuet, nyan taplueng hidayah kan ya teuh keu gasien. Hei, meugah-meugah na ringgit, trok Malaya ka idrop. Kirim lé keunoe, nyang lé ureuëng putra na kapeue, pane na rali keu woe. Idrop, drop. Hana, Teungku, péng nyan tamita tan. Até hana tamita dum. Geubri lé Allah, peue susah teuh. Allah Taala ka lheueh neupeugah kepada ureuëng nyang beriman, "May yattaqillah," manusia yang bertakwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja." Masalah tanyoe lam donya, Allah nyang bri, Allah nyang peugla. Ubé raya masalah bak gob, itu nyang biasa mantong. Hana jeuet keu beuban teubiet. Pakon hana jeuet keu beuban? Karena tanyoe ureuëng takwa. Ureuëng takwa nyan soe lé? Ureuëng nyang ka geubri keamanan lé Allah. Soe nyang geubri keamanan lé Allah? Adalah para wali-wali Allah. Kiban cara ngat jeuet keu wali Allah? Han jeuet jiôh meusihah ngon iéleumé agama. Jeuet keu droe Teungku, nyang bék tajak beuet geutanyoe beujeuet keu aulia nyan hana barang. Nyan keu peunak beuet upah ngat jeuet keu aulia. Hana, Teungku. Gohlom na dayah geucetak aulia. Inna auliya Allah, Allah neupeugah, "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Para aulia-aulia Allah, mereka tidak pernah gundah dengan urusan dunia. La khaufun 'alaihim. Bék ilée tapeugah jeuet keupada ureuëng nyang susah raya panyang, meubeuban geutan. La khaufun 'alaihim. Aulia-aulia nyan hana yo geusapeue. Wa la hum yahzanun. Meulimong hana ragu geuh. Mubacut pih han gundah geuh. Padahai gobnyan mantong tinggai lam donya. Prinsip donya, ad-dunya darul hazan. Dunia ini tempat penuh dengan hazan, kegundahan. Mandum ureuëng susah lam donya nyoe. Leubeh-leubeh lagée lawét nyoe, di tatanyong nyan ho nyang tatanyong keu susah. Jareueng ureuëng geukhém lawét nyoe. Di tatanyong kiban, hana can. Ikah kiban, lagée kah ni. Mam kiban, lagée nyan ju. Kiban lagée nyan, taeulom deuh. Kiban taeulom, hom tapulang bak Allah. Susah, hana teupat deuh. Pakon hana umpat deuh, salah droe teuh. Nyoe kon keudroe lôn peugah. Ilôn sira kupeugah keudroe ko. Bèk neupiké nyan biang ka geupeugah aju-aju nyan, nyan geuteupeue, dan kupeugah keudroe ku ilôn. Ha, teuma karena na miet deungoe droeneuh. Ha. Hai meunyoe teukeudi kon teungoh lôn peugah keudroe lôn, masalah lôn pribadi. Ata'murun nasa bil birri wa tansau anfusakum. Hanjeuet itu nyang tapeugah keu gob tuwoe teuh keudroe teuh. Sira tapeugah keu ureuëng laén, taingat keudroe. Ubé bék taingat. Supaya lé geutanyoe pingat seulamat. Allah Taala ka lheueh geujamin masalah dunia inoe. Tanyoe tinggai lam dunia dalam jaminan Allah. Masalah jatah dalam dunia ka lheueh na dalam jaminan Allah. Bék tapeususah droe teuh. Nyang hana geujamin lé Allah Taala tamong syeuruga uroe kiamat. Nyoe nyang